A ni swi yingeli khalelanyana hi ntamu. Casilda Manyiki. Mamani Casilda u wa comunidade la u tshama kwihi? Nangeni. Ka Nangeni. Mamani Casilda hi ku kuma na wu hlawulela swimati lani masin'wini ni kombela ku hi hlawutelanyana swi sungulisi ku yini a ku va u va ka association leyi namuntlha u khayelaka swimati? A ku ve ni kumeka ni ri ka sister leyiwani i timhaka ta ku ni mihanyatiko wa ka Nangeni a nga ri mina ni rhurhisiwa ni yo navela a ndhawu se a ndhawu leyi ni nga fika ka yona va fika va ni amukela hi risima va ni nyika a ndhawu leyi va ringanaka ku pfuneka ka yona tanihi ku rega se hi laha ni pfunekaka koho va ni nyiki ni ndhawu ya ku ni pfuneka ni kuma ku a ku hanya ni ti byela xin'wana na xin'wana xa mina. Se u swi vona njhani ndzhaku ka loko u nghene lani ka association leyi ya ku reka? Ni nghene laniwani ni vona risima ra kona hikwalaho ka ku xa ku sungula ni a se yi ni pfune hi matshimbu ni byala matshimbu ni kuma mihlata hi makumu ni xavisa mihlata liyani ni kuma ku xava kilo nkarhi walowo se hi nkarhi walowo ni ve ni pfunekini ku ta nghena nkarhi wa ku a hi byaleni ximati hi byala ximati sweswi ni karhi na tshovela ximati mavele ni byalini ni dyini swifaki na vuswa bya kona ni dyini se hi nkarhi walowo ni pfunekile. Lani mo yo byala a mavele ni ximati ntsena? Sweswi sweswi hi byale mavele hi se hi byala ximati na matshimbu. Okay, endzhaku ka ku va mu va ni xipfuno lexi xa lana association a mu hanyisa kwihi a mu rimisa kwihi? A hi rima ku vava hi rima hi mpfula hi rima hi ku reka mara michini wu gama wu fa swi ve swi nga ha yi phambeni se hikwalaho ka seti hi vona ku Xikwembu xa hi pfuna hi ku loko michini wu onhaka hi hatla hi kuma ku hi pfuneka. Okay, ku na ku cinca ko karhi ndzhaku ka loko mu vi na xipfuno xo xa SED leswi balaka? Ku na ku cinca hikwalaho ka ku sweswiwa a ha hlupheki ximati a hi xi vonela kule a ximati a hi xi vonela kule ene a hi xava mara sweswi ximati a ha ha xavi se ho navela ku se va xava ka hina ximati. A matshimbu ke? A matshimbu na wona a ha ha naveli matshimbu loko hi ma lava matshimbu ho tsema ka hina na wo ncovela loko hi wu lava wo khaya ka hina. Ku vi khale. Ku ve khale a hi ri hava a swi hi pfumaleka hi ku loko hi swi kuma hi byala a swi fa hikwalaho ka ku hi nga ri na vayimeli mara sweswi hi na vona vayimeli va hi nyimela swilo swa hina swa hanya. Ni twi swa ku mu kombele ku va mu engeseliwa a ndhawu ya ku rima ka kona swi njhani? A ndhawu liya hi nga engeseliwa ku hi rima koho a ni swi tivi kahle swa ku ku nga ve njhani hi ku hi sungulini ku cela swigodo se ku ye ku ya fika nkarhi hi nyima ku cela swigodo na mehe a ni tivangi swa ku hi za hi nyima ku ve ku ri na yini. Na maxikoni ma ha tinyimiseli ku va swa ku mu ta cela? E ha tinyimiseleni hi ku hi ta cela hi ku a hi twangiliwanga hi pfala. Hi n'wina so mu nga nyima? Okay, se a ximati lexi mu khayaka mu sungulile ku xavisa u sungulile ku xavisa? Ni sungulile ku xavisa. U xavisa mali muni Sabela? Sabela ni xavisa 200 loko va tala masin'wini loko ri ya kaye i 250. Va xava? Inkomu swinene. A mali ya kona leyi u xavisaka hi yona u endla yini? A ndzi endla nchumu no veka. Manje u alakanya ku yi endla yini? Mina leswi ni kalaka ni nga ri na yona hi xona ni alakanya ku xava mazenge. Ni xava xipfalo loko a ni yi kumisa swoho a ni lava ku endla swona a nga ve loko no tsandzeka swi nga fikeleli mara mina ni swi lavisa sweswo hi ka na yindlu. Inkomu swinene mamani Casilda. Khanima.